Sangena sesingaphakathi sesifikile singawulamabhela sicoco sinokintsundwa nangamakokozela njengelifu lemvula ngalo olusuku lwanamhlanje is Monday the 22nd of March 2021 olusuka lokululandela lwasuku saselibiza ngokuba yi-Sharpeville Day apho abantu bakuthi bebulawelwa ukungaphathi amapasi ngulohulumente welo xesha wengcinezelo. Asithethi lonto ke namhlanje balusuku lwasevenkileni. Namhlanje sithenga izinto ezisinyangayo, abanye baye bathanda ungena apha kwa-my friend apho bezifumanela khona izinto. Namhlanje sifuna uthetha ngamanzi olwandle, sea water. Yilonto sithi wena mntu ofikayo subscribe ukwenzela ungaphoswa, ininzi into edidiyelwayo apha kwaBhele. Sizabe sithetha ngayo ke i-sea water. Le sea water sikhe sayincokola if you go check i-video ethetha nge-uses zeendidi zamanzi. Namhlanje asizusondela kweza uses sasithetha ngazo ukuba amanzi olwandle enza le, amanzi emvula enza le, amanzi empophoma enza le, amanzi esiziba, amanzi omthombo ukuyotshona. No, namhlanje sithetha ngamanzi olwandle isiwasho. Asithethi ngamanzi olwandle sithi hamba uyoqubha. Sithetha ngalamanzi olwandle ozawuthi xa uyile evenkileni uyowathenga, kuba kaloku iMonday lusuku lwasevenkileni. Eyona ke venkile yalapha ekhaya ilipha ku-www uyotshona bodala babe baninzi uthi.vusilanga.co.za apho uzawufika kukho khona amachiza okunyanga. Ukuba ufuna into ke ibe ingekho phayana, khawukhangela uBhele kuba uBhele usenokucebisa athi hayi asinayo, ungayifumana endaweni ethile. While siselapha ke kwa-my friend evenkileni, nantsi yona nto esikhuthaza abantu ukuthi bayenze. Sichaza ngohlobo oluthi each and every house clothing car, yonke nje into ekhoyo ehla inyuka phakathi kwabantu okanye kuhla abantu benyuka phakathi kwayo ihamba bemdaka. So is you. Nawe nje ngubungumntu nje buhlunyuka phakathi kwabantu hamba bemdaka, kuba kaloku nalapha ecala kwendlela njeba uhamba nje kukhona umuntu othile owalahla lonto ayilahlayo athi bonke abagqitha kule ndawo ndicenga inhlahla zabo. Inhlahla zakho ke amathamsanqa akho aphela nje buhamba apha endleleni. Zikhona izinto ezilahlwa apha ezindleleni ukuthi imoto ezizawuhamba apha makwenzeka into ethile kuthwetyulwa nezo nhlahla zethu ke. Yilonto from time to time, noba is once in 4 months or once in 3 months, ukufumane ikhombo yakwaBhele yesichitho. Kuba kaloku xa sithetha ngesichitho sithetha ngesimnyama, sithetha ngomgqwaliso, sithetha ngezinto eziphungula ukuthandeka apha kuwe, eziphungula ubuhle, ukuhoywa, ukujongwa apha kuwe ube ngulo mntu mnyama. The thing esibiza ngoba is a shroud, le shroud okanye lo veil, uthi nobuyaphi ubona ungasacaceleki. Lonto la khombo yesichitho is the most important uBhele ayi-advertisayo. Uthi ke wena mntu oneproblem yezilwane, uthi ndiphupha amasana, ndiphupha ndincancisa, ndiphupha yonke laa nto, uthi mandifumane ikhombo yesilwane. Zininzi ke izinto eziphayana, kodwa we encourage abantu, even if you start a business mntanomhle, we keep saying kubantu abafowunela apha ekhaya, tata uBhele bendicela la khombo yebusiness. Sithi kuye umntu la khombo yebusiness ewe iza kunceda, however akukho nto ebomini uyawuze uyenze unesimnyama. Isimnyama yile nto wenza bungathandeki. Noba ufuna umsebenzi, you want to sell, how do you sell abantu bengakuthandi? Le nto noba yinto esiyifunayo is reasonable, is closer compared to le kwa-my friend, but awuthandeki, umntu yakujonga ngawucaceli, so umntu akazuyithenga ke into yakho. Noko kutya kwakho noba kunuka kamnandi kuclean, if awucaceleki wena akukho mntu uzawuthi ushiwe nayile partner yakho, because xa ikujonga awucaceleki iphele isiya komnye umntu ose-next door. Khawuzigutyule ke ngezinto ezigutyulayo that have been tested. Phuma ke Bhele kwivenkile ka-my friend, ungene kulena ivenkile engasekhaya, usichazele ngamanzi olwandle ukuba enzani. Sesichazile ke ukubana nje basithetha ngalamanzi olwandle, sithetha ngalamanzi olwandle afumaneka evenkileni. I just want to emphasize, masiye ke kubantu abamhlophe, bona bathi bawenza njani lamanzi olwandle nje basenkonkxiwe nje okanye bottled and sold kwezi venkile. Number 1, amanzi olwandle mntanomhle are a source of life.
if wena you believe ku-Charles Darwin okanye kule nto ekuthiwa i-Darwinism apho sichazelwa khona i-evolution, uzawuxelwa ke ubana all life iphuma elwandle, all life iphuma elwandle, nathi ke siyiphathi yalo all life. Bade bakuxelele ukuthi your blood as the most dominant form of fluids in your body, except lamanzi umane wasela uphinde wachame, but ke amanzi ugazi bade bathi as an adult liba phako 5 liter nje buhlunyuka nje u25 liter. Batsho njalo abantu abafundileyo. Kuthiwa ke ngoku igazi eli lakho iselenity okanye ilevel yobutyiwa balo igazi iphantse ukufana netyiwa yamanzi olwandle. Iselenity lena yegazi abade bathi yafana because kaloku nayo sea water uzawufumanisa uba iselenity yayo nayo differs from place to place. If uya kulaa ndawo ingapha koma-Saudi Arabia likhono lalwandle kuthiwa yi-Dead Sea, eyalo ke iselenity kuthiwa ingapha kwengqondo. Sisazamuza kwinto ethi ulwandle nawe isalinity is the same, iphinde imineral composition yolwandle iphantsi ufana nalena yakho eza minerals pha. Yiloo nto kuthiwa to balance your minerals ulwandle oluyana luyadingeka ukuthi noko umane once in blue moon ukwenzela ukuba isalinity yakho okanye rather imineral composition yakho ingabi too far from lena yaselwandle. Bathi ke ulwandle lwenzani, asizuyithetha ke le yokuthi ubhele qho nge-31st ukukekelela kwi-1st uzayothi ndiyokhupha izikhwakhwalala. Loo nto ke mntana omhle is universal ukuthi every first day of the year abantu bazawugcwala elwandle. Masiyiphinde, is universal. All continents ikhona loo nto, abantu bazawuyoba ngaselwandle. Uzawuyiva ke some of the reason why abantu befuna ukuyoba ngaselwandle is because ulwandle has got calming effects. Bayichaza pha ulwandle has something ekutsalayo kuyo, has something ekwenzayo ukuba ubelieve bana you come from the sea. Into ekwenza you believe ukuthi your source of strength is there. Bathi ke abantu abafundileyo ulwandle olu luyasiprotecta iskin kwizinto ezininzi, luyahilisha ulwandle into enjengoma psoriasis, oma eczema, contact dermatitis nezinye i-skin problems. Abantu babelieve bana ukuba uneso skin problem uyakwazi ukuthatha amanzi olwandle. Mose asithanga ngalaqubha, ithetha ngalathengwayo. Uyakwazi uthenga lo manzi olwandle and uburabe uhlambe, just nje apply lamanzi kulo eczema kweso skin. If sisho ukuthi lamanzi wathengayo angu-100% awakho diluted, yasiqonda mosezinto yonke into ngokuseyine fake obuthile. So amanzi olwandle are good for your skin. Aphinda amanzi olwandle kuthiwa ayayincedisa into ebu-respiratory problem. Kuthiwa ke wena mntu othi ndine-respiratory problem khakufuthe ngawo la manzi olwandle. Yabona ke ngoku xa wena uzawuthenga la 500 ml ayizukuncedisa kakuhle, kanti lowo kwazi uwafumana abe yilo 5 liter. When you boil amanzi kuthiwa eza chemical composition besithethe ngazo ziyayivula le nto kuthiwa i-respiratory tract. Bagqithe bathi amanzi olwandle is pain. Kuthiwa if une pain they will ease your pain. Bayayingqina ke abantu abakhe bangena elwandle with their pains. Athi umntu hey ngobe ndiphayana yazi nawo lo mlenze uqaqambayo ukhanga undiqaqambele kakhulu ngobe ndiphayana. Ide ibe yiloo nto kwenza uba noba uhlatywe yinto uyakwazi ungayiva, uyoyiva sewuphumile because amanzi olwandle anayo lo potential of numbing the pain. Baphinde bathethe kubana ke amanzi olwandle will take your stress away. Bese siyizamile ke loo nto. Baphinde bathi detoxifies the body. Ngamanzi olwandle ke lawo because of eza chemicals besithethe ngazo, ezinye zazo yambe le nto zokuyifunde nawe. Apha elwandle kuthethwa ngoma-zinc, oma-magnesium, oma-calcium, oma ininzi nje soze siyigqibe. Isulfur nazo zikwaphayana because kaloku kwambi elwandle kubekho into kuthiwa ngoma-hydrothermal vents. Eza vents where amanzi from i-volcanic eruptions underground zikhupha eza gases. Eza gases ke zezi zifike zidissolve apha emanzini. Amanzi olwandle ke baphinde bathi ayayincedisa i-immune system.
iphinde idibane ke nale nto sigqibo ithetha yeza chemicals zininzi apha emanzini, but also help the liver, help the kidney, expels the toxins xa wena une-problem ye-toxins. Ifuna ke lento mntana omhle uzifundele, you will take le nto uBhela ithethayo and take it beyond, because apha siyakugqithisela nje, siyayikhuthaza into ethi khawuzifundele uzokwazi uba wazi ngcono. Pheza ke Bhele kulena yabantu abafundileyo abakhumshayo, ungene apha ekuthi thina singabantu abamnyama siyivile le uyitshoyo, sithini ke thina bantu banyangayo, ingakumbi abanyanga ngeziwasho. Amanzi olwandle uyivile mosiphayana sithi into kwazi ba uyisele, but ungayiseleli uba uhambise if that was not your intention. If it was your intention, amanzi olwandle anayo la laxative effect. Uyawasebenzisa for uhambisa xa ufuna ukuziklina your system, but be careful, you don't want too much salt in your blood or in your system, because kaloku xa kuthethwa nge-hypertension, hypertension yenziwa amongst other things yile nto yetyiwa. Yiloo nto when you go to a healthcare provider, phaa eklinikhi or esibhedlele or kugqirha wakho azawuthi limit i-salt intake amongst others. So xa uzawuyenza lento yosela amanzi anetyiwa, it should not be into irregular, because at the same time yonke into nentle nembi ihambe ibe nezinye unintended consequences. We don't want ke ezo unintended consequences. Sizamuthi ke uyawasela just to build up eza chemicals besithethe ngazo in your body, at least even if usela i-teaspoon or icephe twice a day okanye once a day okanye once every 3 days, into enjalo. Amanzi olwandle njengoba sitshilo ukuba uyahambisa ngawo, uyacima ngamanzi olwandle. Apho amnandi khona ke ayayenza laa nto yona odwa nje ungakhange ube uwasokolisa ngokongeza nangantoni na, ayacima amanzi olwandle. If uhlala kufutshane nolwandle, you might have seen abantu abavukela elwandle ekuseni bephethe izinto zocima, abawafudumeza, abawathini, bawathathe njalo bawafake kulaa nto yocima. Umbone nanku uBhele encathama emva kwelitye okanye emva kwelokhuni, ukuba ayikho into esisiduli ezinceda uBhele. Uyahlamba ngamanzi olwandle besesitshilo for your skin. Mhlambe ngamanzi olwandle ancedise your skin. Amanzi olwandle mose njengoba sitshilo ukuthi anayo nalaa nto engathi ngazibulala iibacteria ezithile in your skin. Ukuba uyafutha ke, also open up your pores. Awavuli nje your pores, they also deposit some of these minerals ezikwazi uhamba ne-water vapor. Khawuhambe uyozifundela njengoba uBhele manethetha nje, ukwenzela uba ungapheleli kulena uBhele ayithethayo. Amanzi olwandle sitshilo ukuba ayachela, athi xa yechela omnye umntu athi bonke abandifunayo mabandifumane ndilapha elwandle, ukwenzela uba abathakathi xa bekukhangela babone ulwandle kule ndawo uhlala kuyo. Xa sesiwenza njalo ke siyawanonga ke, siyagqitha kubuso washo siwanongela amanzi olwandle, siwafake izinto ezithile zomayezeni. Ngawo ke amanzi olwandle kuyo loo nto yokuchela. Omnye umntu othi uneproblem yezi-nails, keep amanzi olwandle. Umane uzithi fafa ezazinails, remember zikhona izinails zaselwandle. I-shell yesnail saselwandle is very hard. I-shell yesnail saselwandle is meant for uba sesaselwandle, naso esasnail is meant ukuba ibe sesaselwandle. Kanti ezi zethu don't cope with salinity, don't cope with oba busalty bamanzi olwandle. Khawukhe ube nawo amanzi olwandle for ezi zinyeke, umane uzinkcenkceshe lezi zinyeke just to break their shells. Uthi naxa ubonile umzila wawo uwucime ngalamanzi olwandle, because ezazinyeke zihambe zithunyelwe kuwe ukuthi ubomi bakho bucothe, ushiye laa mzila mbi, ukwenzela ungathandeki kwawena and uphinde ube nguloo mntu useqokobheni, umntu ongakwazi uba phakathi kwabantu. Zezazinyeke ke eziya. However, ungaleqani nezinyeke kanti your area yi-area ethandwa zizinyeke. Thina sithetha ngezinyeke ezithunyelwe ngabantu abathakathayo, asithethi ngezi zendalo. Siphinde sithi amanzi olwandle xa uneproblem yemoto, kuthiwa ukhandelwa imoto phaa
kwamanyindano othile, le moto ayide igqibeke ayide ilunge le moto, umanyindano umane esithi hayi yabona ke ngoku ushotelwa ipistini ethile, uyise loo pistini yaloo nto, kuphinde kuthi hayi i-gearbox inenati ethile engathi ukuba singafumana yona, uyise loo nati, hayi yabona ngoku i-steering rack, ufumanisa uba ngoku le moto you are now buying a new car ngezavenge without you being aware. Baza kuxelela ke abantu ukuthi khakufumana amanzi olwandle, ukhe uyithi fa lo moto usulasule nee-clutches ezi, brake pads and so on, i-steering rack uba ziyasuleka, yonke nje into okwazi uyibamba ngamanzi olwandle. It work even better xa ukwazi ufumana intsizi uyidibanise nalamanzi olwandle ukwenzela ukubana uhlanganisa amanzi olwandle kunye namayeza, kuba kaloku ezinye izinto zeziwasho kwizinto ezibotshiweyo aziye zikhawuleze, zifuna uzingisa uphindaphinda oku. So amanzi olwandle ayizama ke into emoto ukuba noko imoto uthi igoduke, imoto ingahlali kumakheniki, oko imoto yahlala kumakheniki, umakheniki adaphele naye eluze interest kule moto, uhoya imoto ezifikayo. Mhlawumbe uhoya imoto ezifikayo, ukuba akho moto kukho le yakho wedwa okanye le yakho yodwa, atyhafe angakwazi noyiqala, asikayolala ebhedini avuke xa ungena enye imoto. Is because kaloku imoto ibotshiwe, ifuna ke ngokufumana izinto zokuyikhulula. Siphinde sithi amanzi olwandle ayafihla. Bese sichazile la ndawo yoqala ukubana siyachela ngamanzi olwandle ukwenzela uba sifihle elikhaya, omnye ufutha ngamanzi olwandle ukwenzela uba azifihle yena, omnye ke awadibanisa amanzi olwandle namayeza kokwabo, adibanisa nabo nkungwini namanye amayeza okuzifihla afake odlula. Hey, sisemayezeni kodwa intention ibuba sincokole ngesiwasho, kodwa amanzi olwandle ayafihla, phinde amanzi olwandle ayabolisa. Ukuba kukho loo nto ibubekelo ebonakalayo engaphandle, umane uhlamba ngawo lamanzi olwandle, umane uhlamba ngamanzi olwandle, uzawubona uba noko isilonda kukhona apho sibhalela khona. Wena ke xa ungumntu wamayeza ke ogqithayo kwiziwasho, uzawuthatha la mayeza kokwenu wadibanise nezinye izinto zamayeza ukwenzela uba ukhawulezise le process yokubolisa elobekelo okanye loo nto efana uba iyabola. Iyaphinda ke le nto yamanzi olwandle ibolise neentsimbi. We discussed kwenye yeza groups apha kwi-academy. I think we also took it kuyo le channel apho kwakudiscusswa into yokubolisa i-exhaust esegeyithini. Bayidiscussa ke i-exhaust, bancokola ngamayeza ukuthi amayeza endizawasebenzisa ukubolisa la exhaust nanga. Apha the discussion was saying le nto siye siyibone asithi rongo kunyangwa ngonyango. Uzawuthi umuntu othile hey kule bhedi kuyo kukho iyeza elifakiweyo azephethe lona bhoso olukhe lalikhulu, ayikrazule imatrasi ayigqibe, ayipalekile ngokule nto, ayisekho kule bhedi kulaa sofa kuyokrazulwa isofa, ayimkile nasesofeni nansi semva kwe-wardrobe kuyoqhekezwa i-wardrobe. Before you know it ayibhaqwanga nale nto ibifunwa, awusena bhedi, awusena couch, awusena ntontoni, into zakho zonke zikroboziwe, kodwa le nto ibifunwa ayifunyanwanga. Ziyaboliswa ezi zinto ke mntana omhle. Ukuba elo yeza lisematrasini kufakwa amayeza okubolisa elo yeza kuloo matrasi nezo ntsimbi. Ukuba ukwazi ukombulula iyabolisa. Uzawubona ke abantu abombululayo bazawuqhekeza nesitupu, qhekezwe isitupu okanye kuthiwa le nto ilapha ekhitshini, kuqhekezwe ikonkrithi yasekhitshini, kuhliwe kuyotshiwo ezantsi ingabhaqwa ngelinye ixesha, okanye kuthiwa iyabaleka nantsi ngoku nantsi uqhekezwe, qhekezwe, heyi ngoku sisekumkiwe ekhitshini, ngoku yoqhekezwe lounge. Abanye ke abantu abayenzi loo nto, bayabolisa kuloo koni kuyo, because kaloku nofakwa kwayo le nto ayifakwanga physically, akuziwanga apha kwavulwa yafakwa, ifakwe ngeento zamayeza. Nayo ke mayikhutshwe ngezinto zamayeza, ungakhange kuqhekezwe zitupu. Iyabolisa ke into yaselwandle engamanzi. That is why neentsimbi ezi along the coast uzawufumanisa neemoto zalapha ngaselwandle ziyarusa. Yonke into iyarusa is because ulwandle luyabolisa. Liyazibolisa ke neentsimbi xa sesilukhaphe ulwandle nezinto zoomayeze. Nantso ke into yolwandle isiwasho, it even work better
xa sidibanise nezinto zoomayezeni. Ibinjalo ke wena mntu othi ufuna ufunda ngazo izinto zamayeza, ifomu yakwaVusilanga isafumaneka. Isepha kula www.vusilanga.co.za. uya ku-About Us and the Academy, you'll find a link, you click the link, it will take you kwinto ekuthiwa ngu-Google Docs, you fill in the details. Ayonto inde is your name, your surname, address ne-cell number, ube ugqibile. You do it efowunini yakho, in your tablet, in your iPad, in your computer. Ayonto ifuna izinto ezifensi kakhulu. Masidibaneni ke ngoLwesithathu apho sizabe siphethe khona izinto ezinyangayo. Kwakaloku nje sithi makube chusi kubele camagu.